Аҟәатәи адәыӷбатә аанҿасырҭа иадгылеит Риҵа. Абас ахьӡуп ҳа ҳнықалақь иаҭааз 150-ҩык аԥшьаҩцәа аазгаз атуристтә дәыӷба. Иара круизк аҳасабала Урыстәыла ақалақьқәа ирҭаауеит. Иахьа иҟоуп Аԥсны. Аҭыԥантәи ауаа шәаҳәарыла, кәашарыла ирԥылеит дара. Шьыжьнаҵы адәыӷба иааҭыҵыз аԥшьаҩцәа аныҟәарақәа рахь идәықәлаанӡа аҳамҭа ссир рзыԥшын. Аҟәатәи аанҿасырҭаҿы ԥсыуашәак абжьы аагеит, кәашарахеит. Игәырҿыхагаз ашәак ашьҭахь аԥсуа исасдкылара инақәыршәаны ҳтәыла асасцәа шьыжьхьа рзеиҿкаан. Шаҟа иԥшӡоузеи, игәыҟаҵагоузеи шәтәыла, абас рҳәон адәыӷба иаанагаз аԥшьаҩцәа. Всё очень интересно, красиво, экскурсоводы отличные, вообще очень виды хорошие. Всё очень красиво, природа вообще обалденная. Люди изумительные. Спасибо большое, огромное РЖД команде, которая нас просто сопровождает всю поездку шикарнейшим сервисом, отличным настроением, предупреждает, где, чего, как, в любую секунду, по любому зову. Всегда готовы прийти. Так что огромное спасибо. Вы с какого города? Мы из города Владимир, прекрасного города Золотого Кольца. Так что добро пожаловать и к нам! Атуристтә дәыӷба Риҵа аныҟәарақәа рахь Москвантә идәықәлеит. Мчыбжьык иалагӡаны иара Новороссийск, Ростов-на-Дону, Шәача, Гагра, Аҟәа иакәшаны, ҩаԥхьа Урыстәыла аҳҭнықалақь ахь ихынҳәыроуп. Адәыӷба иаанагаз аԥшьаҩцәа аныҟәарақәа рзы мҩаԥыргоит аҭыԥантәи аекскурсоводцәа. Дара рыпрограмма инақәыршәаны рымҩа хан Риҵатәи амилаҭтә парк ашҟа. Уаатәи аҭыԥ ԥшӡарақәа рхысны Афон Ҿыцтәи аҳаԥы иаадгылараны иҟан. Анаҩс амра амшын ишзаало, Хәылбыҽхалатәи аԥшаҳәаҿы иахәаԥшны рдәыӷба ашҟа ихынҳәуан. Благодарим РЖД и АЖД за организацию такой поездки замечательной. Красивые места, красивая страна, красивые люди. Благодаря тому, что нас сопровождает такой замечательный гид, влюбишься не только в неё, но и в саму Абхазию, в ваши места. Благодарим вас и рекомендуем всем посетить эту замечательную страну. Но мне очень понравилось, что в Абхазию стали поезда ходить, что увидеть вашу культуру, ваши достопримечательности, ваши, там, как говорится, доброжелательность вашего народа, что вот мы шли, нам добро пожаловать, здравствуйте. У меня даже до слёз. Какое отношение очень хорошее. Аԥшьаҩцәа аазгаз адәыӷба Риҵа ҳаамҭа иақәшәо 19 вагон рыла ишьақәгылоуп. Дәыӷбала аныҟәарақәа ирыҵоу агьама ибзианы еилызкаауа изы аҭагылазаашьақәа зегьы аԥҵоуп. Аԥсны аҳәааҿы ауаҩы итәылауаҩ шәҟәы агәаҭара мацара апроцесс мҩаԥыргоит адәыӷба амҩа ишықәу, авагон аҟынтәи аҭыҵра аҭахымкәа. Адәыӷба аҩныҵҟа убриаҟара иԥшӡоуп, арантәи удәылҵны џьаргьы ацара уҭаххарым. Уфатә-ужәтә рыла уеиқәшәоуп, араҟа иҟоуп зегьы. Адәыӷба Риҵа ҳтәыла аҭаара алыршахеит ареспубликатә унитартә наплакы Аԥсны аихамҩеи Урыстәылатәи рколлегацәеи дареи ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны. Сынтәа раԥхьаӡа акәны гәаҭарак аҳасабала Аԥсны иаҭааит адәыӷба Риҵа. Иҟалап аԥхьаҟа адәыӷба Аԥсныҟа лассы-лассы иаауа иалагаргьы. Нала Чхьынџьариаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.